God is good. And all the time. Ua, ua fai loa le tala lea. Ua ou manatuaina ai lava le isi ulugalii o le matou nuu. Ia, e toaaga ia o le ulugalii e o i le lotu. Latou lava le fafine e pito lava i luma. Ia, e fai mai loa le tala a le faifeau, God is good! Ia, fai mai loa le fafine, all the time! Ia, uma lena aso sa, alu atu le isi aso sa, fai le faifeau, God is good! Fai mai le fafine, all the time! Ia, o le vaiaso lena, omai loa le fale, fai loa ma le misa se i tulou. Fai fai lava le misa, pagi loa e le toeaina le loomatua. Ia, faapenei mai o le, le mata o le loomatua, o loa i le lotu. Fiu le faifeau, God is good! A la e nofonofo lelei lava le fafine. Leai ma se tala, fai atu loa le, le faifeau, Tina, ua, o le a foi le mea ua e le alaga i lenei taeao? Ae fai mai ia le, ia le faifeau, Tina, God is good! Ae fai mai le loomatua, Pastor, not this time. Ia, ou te manatu ua mautū atu so outou matupalapala, ia e pei ona saunoa i ai ia le faletua le aoao, ia aemaise foi o le faletua o le tiakono. Ia ae talu ai ona o lou tulaga faataitai, ia e tatau lava ona fai sau faaopoopo, ia ina ne i tou pea mai, pei o le, o le agaga e fai malua i taimi a o matou i Malua. E, e, o le aoao e, e fealoalofa'i lava ma le faletua e fealoalofa'i i Malua, ia e faaigoa lena e tipi, me o le tipi ia o lea aoao, o le tipi ia o lea faletua, o lona uiga e fealoalofa'i. Ia ne i leai se faaopoopo a le taitai, ia ona tou pea mai laia, ua tipi foi le faletua i lenei taeao. Ia, ae e, o le faaopoopo, ia i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E maua le matua i le tusi sa o tatou faitauina mai le Feagaiga Fou, Roma i lona mataupu muamua, ia a, a mataupu e fa, a ua faaaogaina fuaiupu e 9, ia ma se vaega o le fuaiupu e 10, ou te toe faitauina. Auā ua faapea i tatou, ua taua le faatuatua o Aperamo o le amiotonu. Pe na taua ina ua, ina ua peritomeina ea o ia pe le'i peritomeina. E le'i taua ina ua peritomeina, a ua taua ina ua lē peritomeina. O le manatu autū o lenei aso e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, ia e pei ona saunoa foi i ai le faletua o le tiakono, fai mai o le faatuatua ma le tau amiotonuina o Aperaamo. Abraham's faith and justification. O le faamamafa lea o lo o i le o lo o taoto i le vaega o le mataupu lenei e fa. E pei ona i ai le faitauga o lenei aso fai mai, e tau amiotonuina le tagata i luma o le Atua i le faatuatua ae le o galuega. Ae o le finauga lea ua molimauina e le aposetolo o Paulo i le taumafai lava o Iutaia o e ua taofi mau pea i aoaoga faa-Iutaia, e finauina ai lo latou talitonuga fai mai, e tau amiotonuina le tagata ina ua tausia Tulafono. A o atugaluga la o le aposetolo, ina ne i avea lo latou finau vale ma ala e taitai seseina ai tagata o nuu ese, o e ua galala o latou agaga i le fia ai ma le fia feinu i le upu moni ma le talalelei o le faaolataga, e ola ma saoloto ai o latou agaga. O le ala lea na mua'i folasia ai e le aposetolo o Paulo le faapogai ma le afuaga o lona naunautaiga e faasoa ma faailoa atu le talalelei o le olioli ua faafiafiaina ai o ia ia te i latou uma lava o i Roma, e pei ona faamauina i le mataupu muamua, fuaiupu e 16 ma le 17, pei ona i ai le tusi faitau o le Aso Sa ua mavae. Fai mai a ia, Ou te le mā i le talalelei a Keriso, auā o le mana lava lea o le Atua e ola ai i tatou uma o e faatuatua. E muamua le Iutaia atoa ma le Eleni, auā ua faaalia mai ai le amiotonu a le Atua i le faatuatua, ina ia faatuatua ai pei ona tusia, e ola le tagata amiotonu i le faatuatua. A o le faamoemoe maualuga lea o le aposetolo, ina ia manino ma malamalama le mataupu e pei ona mamapo ai le au Iutaia e uiga i le tausia o Tulafono e ta'u amiotonuina ai. O se alafua ma se ta'iala lelei ua faataoto e le aposetolo e taula'i ai le vaai a le au faatuatua, o e ua salalau ma taapeape solo i totonu o Roma, ina ia mautinoa ua sagatonu le ala e savavali ai, ma ua leai se masalosalo i le faamoemoe o tausinio i ai. A o le moni lea o lana tusi atu i le au Kerisiano o i Roma, ina se i faailoa le tala fiafia o le maliu o Keriso ma lona toe tu manumalo mai i le oti ma le tuugamau, na pau lena o le ala i Malo mo le tagata agasala e toe maua ai le mafutaga ma le Atua e ala i le faatuatua moni ia te ia. O lona uiga, ua tuanai ananafi e le toe maua mai. O aoaoga foi ma le talitonuga i le Tulafono e faaolaina ai, ua faaleaogaina lea i le maliu ma le toe tu o Iesu Keriso mai le oti ma le tuugamau, ma ua ta'u amiotonuina ai le tagata e ala i le faatuatua. O le faitauga mai le mataupu e 4 fuaiupu muamua e oo i le 12, ua toe aumai ai e Paulo le toeaina o Aperaamo, se i tau faapupula atili ma lagolago ai le mataupu lava lea, e pei ona ia taua i le mataupu e 3 fuaiupu e 27 e oo i le 31. Ua ia faailoa o Iutaia ma tagata o nuu ese e ta'u amiotonuina i latou uma lava i le faatuatua i le Atua e ala i le galuega na faia e Keriso, ae le o le Tulafono. Ua ia faamautinoaina foi le au faatuatua lava o i Roma, e tasi lava le Atua na te ta'u amiotonuina tagata i ala i le amiotonu ma le alamoni. Ua lauiloa Aperaamo e oo mai lava i nei ona aso i lona amiotonu i le va feagai ai ma le Atua, e ui ina le vaaia o ia. A o le feau foi lea o lo o ia taumafai e momoli atu i le au Kerisiano i Roma, o le amiotonu e maua i le talitonu i le Atua. O le talitonu foi i ana folafolaga uma lava, ae le o galuega e ala i le Tulafono lea o lo o taoto i le fuaiupu muamua e oo i le 8. O le mea moni e pei ona manino i le folasaga a le aposetolo, na ta'u amiotonuina Aperaamo, a o le i tuuina mai le Tulafono e pei ona mamapo ma finauina e Iutaia. I lona manatu, e mitamita Aperaamo i mea ua ia ausia, pe ana fai e ta'u amiotonuina o ia i ana galuega, peitai, e leai. O le amanaia e le Atua o Aperaamo i lana amiotonu, o se mea alofa ua maua i lona faatuatua. E manatu Paulo, e faapena foi ona alofaina e le Atua i latou o e le ta'usalaina, ae faamanuia ia te i latou. O le faalauteleina o le maua a Paulo e pei ona ia taua ai fuaiupu mai le Salamo e 32, fuaiupu muamua e oo i le 2 e pei ona taua i le fuaiupu e 7 ma le 8. O le mataupu o le peritomeina e pei ona manatu Iutaia o le ta'u amiotonuina o Aperaamo ina ua peritomeina. O lona uiga i lo latou finau mai, o le ta'u amiotonuina o Aperaamo e afua i lona tausi Tulafono. Peitai ua le o lea le manatu o Paulo. E pei ona ia faailoa i le fuaiupu e 9 ma le 10, na ta'u amiotonuina Paulo ae le i peritomeina. O le ta'u amiotonuina o Aperaamo e le ona o le tausia o Tulafono po o galuega, a o lona faatuatua i le Atua. O le peritomeina, o le talitonuga faa-Iutaia ua manatu ai, ua agavaa i latou e avea ma tagata o le Atua, peitai, ua le o lea le faamoemoe. Na ta'u amiotonuina Aperaamo a o avea ma tagata o nuu ese ma e le i tuuina mai foi Tulafono e pei ona i ai le peritomeina. O lona uiga, o Aperaamo e le gata o ia o le tupuga ma le tama o tagata uma lava, a o se faataitaiga foi mo tagata uma lava pe nuu ese po o le Iutaia foi. O e ua faatuatua i galuega ma folafolaga a le Atua e ala iā Iesu Keriso, ua ta'u amiotonuina ai. Le mafutaga e a tinā, ia o lea foi le tuualalo a le Talalelei, ia mo oe ma a'u, a o tatou galulue ai i so o se feau ma so o se galuega, ia ua valaauina lo outou soifua ma so matou ola e faaaogaina ai totonu o aiga, o nuu, aemaise le galuega a le Atua. O le faamanatu o le Talalelei, aua ne i mamapo i galuega, aua foi ne i mamapo i Tulafono. E taua Tulafono, aua o alafua ia e limataitaiina ai lo tatou soifua galulue. E taua foi galuega, a o le faamanatu, aua ne i fai i le vaaiga o mata. Aua ne i fai mo se viiga ina ne i o tatou faoa ai le viiga o le Atua. O le mea mautinoa, o le faatuatua o Aperaamu na usitai ai i le faatonuga a le Atua, Tuu lou aiga, tuu lou nuu o mea e pele ia te oe, ae tulai ma alu i le aai, ou te faasinoina atu e te nofo ai. Usitai ia Aperamo, tu i luga ma alu, alu i le aai na te le iloa po o fea e agai i ai, po o i ai ni tagata e masani ai, po o i ai ni mea e tausi ai o ia ma lona aiga. A o inā tatou te iloa ai le faatuatua o le toeaina o Aperamo. Tinā, faafefea ona iloa le faatuatua pe afai o la e lava pea lau faasoa? Faafefea ona iloa lo tatou faatuatua pe afai la e tele account, na ona alu atu lava tala mai le tupe, tala mai le tupe. Faafefea ona tupu le faatuatua pe a leai ni faafitauli e luitauina ai lo outou soifua ma lo matou ola galulue? O le mea mautinoa, e tupu lo tatou faatuatua i le tele o mea o faafitauli tatou te fetaiaina. E le uma faafitauli, e le uma foi galuega o le tautuaina o le feau ma le galuega a le Atua. Ae i ai taimi, a tele loa galuega ma mea e fai, ua tatou tau faavaivai. Ua tatou tau faavaivai. Ia, ae fai soo lava lau tala lea i le matou mafutaga. E i ai le isi tamaitiiti o le matou nuu, a alu i le aoga, e fusu, e fusu ma tamaiti i le auala. Ae a fusu la le tamaitiiti, e le tilotilo i le tagata lea la te fusu, ae fusu faapea. E tilotilo ese, a la e o lava lima. A o le faataitaiga lena, o le faamanatu foi lena ma le faamalosi mo tatou, toaga e fusu, fusu i le faiga o le galuega a le Atua. A tele mai la faafitauli, aua le autilotilo i ai, ae na o le togi lava o lima, a o la e tilotilo ese. O i ina e iloa ai lo tatou faatuatua e tusa le tele mai o faafitauli ma le fetaomi mai o mea fai tonu Ekalesia. Aua le autilotilo i ai. Aua le autilotilo i ai. Na o le o lava o lima, ia a la e ese le mea la e autilotilo ai. Aua e te autilotilo loa i faafitauli, ia ona tupu loa lea o le faavaivai. Ae fai mai le faalauiloa a le isi car rental la i Samoa, be forward. Mai be forward, ia lona uiga tatou, be forward lava e leai se alu i tua. Tatou e alu lava i luma. Ia, le mafutaga tinā, o le faamalosi lena o le talalelei. E tele faafitauli, a o i ina e luitauina ai lo tatou faatuatua. E tele faafitauli, ae silisili ai ona tele vavega o le Atua na te faia i lo outou soifua ma lo matou ola. Ia, ona o Iesu, Amene.